akakahlangani nenkosi kuye Yesu. So iBhayibheli ngoku umuntu ngumuntu wemvelo lo. That is why noma wenza izinto ezingafuna nguThixo uzenza qhayise ngazo paphandle. Siyabo? Because yinto ekuye le ngemvelo. Siyabo? Because umuntu ungumoni ngantoni? Ngemvelo apha until ahlangane noYesu Kristu. Ngoku owemvelo ke umuntu akathini? Akazamkeli izinto zikabani? ZikaThixo, zomoya kaThixo. Yeah, uzazamkela njani? Akangeke akwazi uzamkela. Because iBhayibheli ngokuba ziphicothwa ngomoya. Akanako nokuzazi. Siyabo? Umuntu wemvelo awungeke umgcine for 4 hours. Esenza izinto zikaThixo hayi ke. Yabona ngoku that's too long. Yo. Unini hlela lapha. Hayi suka liva nalanda ithethayo. Yo. Glory to Jesus. Umuntu wemvelo akazamkeli izinto zikabantu kaThixo. Iyawa into uyawa ngumnikelo wantoni ngoku? Bahleli kufuna iminikelo. Hayi yo abayazi banathi sinazo izidingo ezindlini zethu. Hayi soze as long as insenazo zami izidingo yonikela ngemali ecaweni for ntoni? Sebe uThixo uzamva kumuntu wemvelo izinto zomoya akazamkeli zomoya. Shayibo yintona wena wahlela usiyecaweni icawe 10 le theba uba uyanga le cawe ingena ngawe nale cawe yintona nicaba nguwe wedwa lo ukholiwe umuntu wemvelo ke lo Yo uthi ngazawubhatala. Ingathi ngiyabhatala nakule cawe caba ngisayini register. Hallelujah. Uhlale kuyabanda namhlanje. Hallelujah. Amen. I understand. Hayi le cawe ngathi kuhluthi ingqondo. Hayi ngathi uzophamba. iBhayibheli izinto zikamoya ziphambene nezenyama. So ngamanye amagama awunawubuza kumuntu wemvelo uba uyenze na into athi uThixo yenze uzawuthi uyenze. Alizoyifuneka ubazi abantu bobathathu ungazilibazisi ngomuntu ongekho kwilevel yakho. Amen. Hallelujah. Yeah. Wena ulinde sije sonke sivumelana uba masiyenze uze na uyenze kanti awuyazi uba kanti wena sowukwenye ilevel awusekho kwilevel yomuntu wemvelo. Umuntu wemvelo uzohlele efa no omkhulu bafika izinto zikaThixo because kuye zivakala ngathi zibukudela. So umuntu wemvelo akathini akazamkeli izinto zikaThixo. Siyabona na? Then funa sibone ke ngoku lo umuntu ke ngoku ozelweyo yena kangwemvelo ngumntwana kaThixo. But lento yenziwe nguThixo kuye ngaphakathi inkulu kangaka. Ustrugglisha nokuthi andiyazi ba kanti ecaweni kuba mandi kuba mandi ngase ndihlale ecaweni because ke ndaphuma ngaphandle suke mina ndoyisakala ndifuna ukwenza zonke izinto ezenziwayo. So ungamjaji uthi akasindiswanga usindisile umntwana kaThixo ngaphakathi kwakhe emoyeni wakhe naye uyayazi lo uyaziva naye ngaphakathi uba nami ndingumntwana kaThixo ayisenkonzweni wonwaba ngeyona ndlela. But iproblem kunesikhala senaso uba andiyazi uba uhlukana kanjani no-A no-B no-C. Siyabo? Amen. So nguye lo ke ngoku avelayo apha uthi ngibani la ethetha ngayo uPawulos kasifundele ukwalapha ku1 Corinthians chapter 3 verse number 13. Ungamjudge because iBhayibheli umsonto otheni oqhumayo uYesu Kristu akathini akawucimi but uyathini uyawukhusela uvalele uthi kwimimoya kwenzela uba ungaphephetheki ude uthini nawo ude uvuthe. Amen. Asifundele 1 Corinthians 3:3. Okanye iqala pha ku1 ayiqala pha ku1. 1 Corinthians chapter 3 abasekonto bokuqala chapter 3 verse 1 to 3. Nami ke bazalwane engenakuthetha kuni njengakwama bomoya. Sebo? So uthetha kubazalwane apho but uPawulos aningaba bomoya. Uthi bengenakuthetha kuni njengakwabo moya. Okay.
Siyabo? That is why funeka nawe ube careful xa uthethayo, ungathethi ebantwini abasenyameni njengabantu abaphi abakamoya. Kanti wena uthetha inyani but uyithetha into kumele uyithetha kumntu kamoya, uyithetha kumntu ongengabi ngokomoya. Siyabo? Yeah, yiza ke. Bendinothetha njengabakwenyama. Bendizawuthetha kuni njengabakwenyama. Siyabo? Ngabatheni? Abakwenyama Nanjengakwabazintsana kuKristu. Siyabo? So, uyayichaza kuba why esithi bazintsana kuKristu. Akathi because of abakakwazi ushumayela. Akathi because of abakakwazi ukuhlabelela. Akathi because of abakakwazi ukwenza zonke izinto ezenziwayo ecaweni. Because eli bandla athetha kulo, if ungalilandelela ibandla laseKorinte ufumanisa uba litabandla belihamba kuzo zonke izibabalo. Unjatsho kwenye indawo uPawulos uthi nina khange nisilele nakwesiyi-1 isibabalo enkosini. Bebeprofetha besenza imisebenzi xa behlanganele iba sisigele. Indlela uThixo besebenza ngayo. But uPawulos kodwa nisezintsana kuKristu because nisengabenyama. Ayibale ke ngoku oko kusekhona imbambano phakathi kwenu. Oko kusekhona izahlukano phakathi kwenu. Oko just because ushumayela usazonke izinto, but if awukwazi uhlangana nabantwana bakaThixo, ithetha ukuthi loo nto uselisana kuKristu. Bakhona amazelo namanjani? Uyakwazi ushumayela yonke into, but xa kufuneka kuhlangana nabanye abantwana bakaThixo, fumanisa ubana ngaba kuba khona imbambano, kube khona amayelele. And uyazi uba xa sekunjalo ke ngoku kuvela nezanto kuthiwa zii-competition. Thetha ukuthi loo nto ngabantu aba abanelizwi kodwa basezintsana.